Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Iyayi, lero ndithu after a very long time pabwera ndithu Comrade Samuel Larwa. I mean, good morning, comrade, how are you? Mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji, mwadzuka bwanji? I mean, ngati mukumbukira, yeah, Samuel after a long time wabwera nde wayankhula, koma ma points amene wayankhula wanena kuti akulu tisamati, ah, tidikire 2030 kudzabwera boma lakuti, kudzabwera zakuti zakuti. Akulu akuti palibe imingasinthe, koma ano the best we can do, zimene tingapange pano pakungothandizira kuti boma ndi lomweli DV, komano pangofuna kungothandiza basi, chifukwa tikamangoti makuti makuti, chifukwa akuti Tonse Alliance idawononga kwambiri and kuti mavuto a Tonse Alliance kuti akonzedwe, it will take another, I mean, tena kuti 100 years. Yes, comrades, Malawians, muli bwanji konse kumene muli Amalawi? Now, comrades, for the first time after a long time, ndangoti ndingoyankhulapo nanenso mmene ndikuona zinthu zikuyendera. Of course, panopa I'm not actively kumakamba kwambiri zokhuzana kudzudzula boma kapena makupereka maganizo anga za usogoleri wabwino 2030. Ah, I'm not in that position. Sindikuona kwambiri za ku 2030 kuti a 2030 mwina uzakhala sogoleri na ndale omwe azasinthe dziko lathuli. I doubt it, ndikukayikira kwambiri. Even kuti mwina uzakhala zipani zina zamphamvu kwambiri zoti ziko zasintha dziko lathuli kapena kuwina chisankho ndi uzasintha dziko lathuli, ndikukayikira. Comrades, Malawians, ndikuwuzeni, boma lilipo la DPP panopa ndi boma lathu basi, ndi boma limene lilipo likhoza kusintha zinthu pa nthawi iyi ya 5 years imene ali mu office. Tenti athandiza DPP. How best can we help the DPP government? Tingapange bwanji? Tenti athandiza anzathu akupanga ndale ku DPP amene ali mboma. Let's help them. Koma tikamadikira kuti zabwino 2030, 20, 2030, it will be disaster, it will be disaster. 20, 2030, mukamayembekeza kuti 2030 kuzakhala zinthu zabwino kapena ena anthu ena azasintha dziko lathuli, ayi, chifukwa mmene inaonongera Tonse Alliance, Achakwera ndi Tonse Alliance, boma analiononga kwambiri. Anthu mmene inaonongera boma anzathu a Tonse Alliance awa, kuti zinthu zikonzedwe, it will take another 100 years for any other political party kuti zasinthe zinthu mdziko mwathu muno. Ndi mmene mvula yathamu, mmene zinthu zawonongekera, misewu kuonongeka, zinthu zambiri zawonongeka, kuti zikonzedwe it will take another 100 years. So comrades, Malawians, tentilikonde boma lilipoli. So palibenso munthu amene angasinthe dziko li apart from amene ali mboma pano pa DPP. A DPP chimene angatithandiza Malawi, azitimvera zomwe tikuwalangiza basi, apange prioritize maprogramu, maproject omwe akhuza kutithandiza Malawi mwamsangamsanga. Koma za ma long term programs sizingatithandiza ayi, it will take another 100 years. Malawi panopa waonongeka. Komanso mkati maone anthu ambiri ali quiet. Chifukwa chani anthu panopa kukhala quiet? Akuziwa Malawi kuti anapanga mistake. Amalawi tikuziwa tinapanga mistake nthawi ya Tonse Alliance. Tonse Alliance ikanakhala kuti usogolo wake unali womvera Malawi, kapena Tonse Alliance ikanakhala kuti anthu ake anali okondana, dziko lathuli bwezi lidakali manja mwa Tonse Alliance. Koma dyera ndi njiru ndi nkhanza, usogolo unalipo wa Tonse Alliance, makamaka anzathu a chipani cha MCP anatenga chipani cha MCP ngati cha mnyumba mwawo, ngati cha mtundu wachichewa. Ndi panopa lero tikuvutika. So comrades, Malawians, anthu ngakhale tingayankhule chotani, kaya kuli ma activist, kaya kuli chani, boma lomwe tikhoza kugwira nalo ntchito bwinobwino kulithandiza ndi lili lilipoli la DPP. I'm not saying kuti kulibe zipani zina zomwe zikhoza zapanga bwino 2030, no. Koma panopa pamene DPP ili panopa, mavuto tikuma nawo awawa, the solutions are with DPP. Tentaona DPP awawa tingathandize bwanji kuti zinthu zitiyendere bwino kumalawi kunoko? Let's help them, Boma ili tinaliononga kale nthawi ya Tonse Alliance 5 years ago or 6 years ago, tachosa DPP boma. A DPP ayenera kuziwa kuti panopa ntakhala chete, ena anthu ena apanga regret kuti bwanji tinavotera DPP. Ena alibe chokamba because sakuziwa chimene chikuchitika. The only challenge imene DPP ili nayo nchokuti ili ndi anthu ena mkati mwawomo omwe samanena chilungamo kwa Amalawi. Dziko lina lililonse limakhala ndi mavuto ache, dziko lililonse limakhala ndi polephera pake. Usogolo wa dziko lina lililonse umakhala ndi zofoka, koma kufoka kumene ndikuona ku DPP ndi chinthu chimodzi: amafuna kusanena chilungamo kwa Amalawi pamene pavuta. That's the problem, and this problem is common in Malawi politics. Anzathu omwe amatiyimirira kuboma kamene amatiyankhulira kuboma samanena chilungamo, kama ministers ndi anthu ena onse ofunikira kuyendetsa boma. Munthu kumuuza chilungamo, boma lathu kapena zinthu sizikuyenda mdziko muno chifukwa cha ichi, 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 ndiye ifeyo tikuyesesa kuti zinthu zikonze basi, munthu wamva. Munthu aliyense amakhala ndi mavuto ache panyumba pache. Chimodzimodzi boma lili ndi mavuto. Vuto lili ndi DPP kusanena chilungamo pamene pavuta. Chimodzimodzi nthawi ya MCP, Tonse Alliance, kusanena chilungamo pomwe zavuta zino. Kodi lero a DPP atabwera poyera kunena kuauza Amalawi, "Amalawi, ifeyo tikuvutika kuyendetsa boma ali pazifukwa izi ndi izi izi," tonse tikuziwa kumalawi kuno kuti Tonse Alliance inawononga boma lathuli beyond repairment. Boma lathu linawonongeka ndi anzathu a MCP ndi Tonse Alliance yawo. Nkhanza, kusakondana ku Tonse Alliance kunawononga dziko lathu la Malawi. So panopa Malawi kunoko, dziko tilikhale mmene lafika apa ndi Tonse Alliance. So ku DPP ukuku azitiuza chilungamo a DPP, pavuta ndi pati, ndipo ngati pavuta tikhutire Amalawi kuti tili ndi mavuto, kuti aliyense payekha athamange thamange akhale bwino. Koma ngati boma, ngati anzathu aku DPP akubisa za mkati mwawo zomwe zikutipangisa ife kuona zokuma ndi zokhoma, ngati sakutiuza, Amalawi tonse tikhala ofoka, ndipo 2030 anthu ambiri sazakhala osangalala ndi ndale, sazakhala ndi mtima wopanga ndale kumalawi kunoko. Chomwe ndikuona papa, zipani za ndale zomwe zili ku opposition, of course panopa ku opposition kulibe chipani kumalawi kunoko. Boma likuyenda la DPP libe opposition. Zipani zonse zomwe timagaya zikhala ku opposition, usogolo wawo sikuoneka bwinobwino, zintchito zawo sizikuoneka bwinobwino, zilibe chikoka. Panopa opposition yathu ilibe chikoka. In short, we don't have opposition kumalawi. Ndeme tilibe opposition, boma lomwe likhoza kutithandiza ndi lomwe la DPP. Azathu a DPP ali boma ndi amene akhoza kutithandiza, koma DPP azinena chilungamo where they are facing challenges. Amalawi tonse were very ready to help, to work with DPP or the present government. Boma ndi la Malawi, la DPP, si la DPP okhayi, is for Malawians. Koma DPP azitiuza chilungamo. Chilungamo tiuzeni ama DPP, where are you facing challenges and why? Ma solution mwayika utani? Ngati ma solution anu mukatiuza kuti zikulephera kupanga zinthu zoti zinthu ziyende bwino, afunseni Amalawi akuthandizireni, full stop. Zinthu zimayenda bwino ndi kuthandizana. Dziko ndi lathu ilili, ngakhale lili manja mwa chipani cha DPP. This is our country, so DPP must come up openly, come out. Pakuvuta ndi pati? Mafuta akwera mitengo, pakuvuta ndi pati? Sima yachipa, koma ndalama anthu ma salary sakukwera, Anthu akuvutika, mabizinesi ang'onoang'ono sakuoneka ya, anthu akuvutika kutuma ana ku sukulu. Tell us, aku DPP atiuze chilungamo, pavuta ndi pati? That's it. Chimozimozi mnyumba, makolo awiri ali ndi ana awo 5. Ah, ukawauza ana aja chilungamo, "Ana anga pano, ana athu pano tavutika ichi ndi ichi, koma tikuyesesa," ana aja amayamba kulimbikira nawo. Mona mawa akupita kumunda, mawa wina ukasegula dimba, mzimakhalira. So this time Amalawi tisanamizidwe kuti kuli zipani zina zomwe zidzasinda boma 2030. Tikunamizana. Boma limene lingasinthe zinthu panopa ndi lomweli ilili la DPP. You cannot prepare for winning an election 2030 pamene boma lilipoli likhoza kusintha zinthu. And I've got the feeling and the belief kuti DPP itakhala pansi bwinobwino. Kusegula makhomo awo, kutenga anthu oziwa zachuma, kutenga aliyense, ka ena ali ku opposition, amene akwera ngati ali ku opposition, atengeni, khalani pansi secretly, then pangani ziganizo zoti Malawi apite kusogolo. Malawi tu ingofuna anthu oti anzeru zawo, oti ali ndi wisdom yoti akhoza kupanga zinthu kumaoneka kuti zikuyenda. Koma panopa DPP, ntchito amene chimene ena kupanga DPP, asegule makomo, asegule makutu, asegule maso, funani anthu anzeru akuthandizeni na DPP. Komanso ngati mukuyankhula chipani cha DPP, yankhulani zoona, auzeni Amalawi zoona. Tonse mavuto kumalawi kuti maziwa, palibe munthu amaopa panopa ngati nami anganamize nzacho kuti ayi, mavuto akumalawi sakuwaziwa. Ayi, chilichonse chikupanga kumalawi kuno aliyense akuchiziwa. Mavuto a Malawi wonse tikuwaziwa kunoko. Koma chipani chili mboma cha DPP chizituza anthu ife chilungamo. Mapulani onse aboma amene akulephereka, chipani cha DPP, boma la DPP libwere poyera kauza Malawi, "Tikulephera apa, tikulephera apa pa zifukwa izi." This is our country. Sakusekani, ayi, ayi. Sika munthu akamakhala mziko amakalamba. 2030 ena safikako yayi. Ndi anthu amene safika 2030, kanthawi kakang'ono ali nakoka aoneko zokoma mdziko muno. Therefore ndikungopempha chipani cha DPP, tamasukani, pakuvuta ndi pati basi. Anthu akusekani, koma anthu afuna aziwe kodi chikuvuta kwambiri ndi chani ndi boma la DPP ndi usogolo wake. Where is the problem? We need to know. Tangoziwa zimene zoti vuto boma lili apapa, vuto lili apapa. Mukatiuza vuto lanulo a DPP, if we were there to help you to overcome that problem. Koma ngati mukubisa, mufuna muonese ngati zinthu zili bwino pamene sizili bwino, ndeza Tonse Alliance zija. Tonse Alliance tu imayelekeza kupanga zinthu zikuvuta, kumapanga zinthu zili bwino. Panopa anzathu, boma lilipoli, you have everyone support. Akumalawi tonse, Amalawi tonse tikuona boma limene lili, tikuona usogolo wa APM, ndipo limene tikuona ife ndimene akhoza kusintha zinthu pakuyamba leroli kukafika 2030. Tisakambe za ku 2030 zo, iyayi. Koma panopa zaka 4 zili pakatipa, how best can we help DPP? Ngati zavuta, we are going to change pa 2030. Koma panopa, 2030 nkutali, koma panopa a DPP amasuli, atimasule, pavuta ndi pati? We need to help them. That's it. Sindaleso ya sio mavuto tikuma nawo, sindaleso ya. Atiuza DPP pamene pavuta ndi pati. Chikuvuta ndi chani ku DPP? 2020 nacho sapo anali ndi vuto. Taikapo a Tonse Alliance awa anangosokoneza zinthu. Mmene Tonse Alliance, MCP inasokonezera zinthu, aChakwera amene anasokonezera zinthu pophwanya chipangano ku Tonse Alliance, ndi mavuto amene tikumana nawo panopa. DPP tinaichosa 2020 ija, yabweranso, meaning that Tonse Alliance tinachosapo, meaning that MCP tinachosako. Koma panopa boma limene likhoza kusintha zinthu, amene kuti zinthu zisinthe munomo, ndi anzathu amene ali boma, DPP awo. Koma DPP akhale omasuka, atuza Malawi, kodi vuto lanu a DPP ndi chani? Mufuna anthu a mtundu wanji akuthandizeni kuti zinthu ziyende? Ni maudindo ndi anu, upresident ndi wanu, chilichonse chili manja mwanu a DPP. Pavuta ndi pati? Amalawi muwauze chilungamo, amasuleni Amalawi, amasuleni akuthandizeni. So mukatiuza zofoka zanu achipani cha DPP, tiyamba kulimbikira payekha payekha Malawi kuti tikhale moyo waufewa, chifukwa kumalawi kunoko ulesi ndi wambiri kwa basi, chifukwa zipani mukakhala boma, anzathu mukakhala boma simauzanu chilungamo. Anthu amakhala ulesi, mumapanga promises zinthu zofewa pamene mukulephera kuti zinthu zikhale zofewa. So a DPP, pempho langa lero ndilokuti tiuzeni Amalawi zoona, pakuvuta ndi pati, ndipo mufuna tipange chani ngati Amalawi, chifukwa dziko li ndi lathu, kuno ndi kwathu, tilibenso kwina kumene tingatchule kuti ndi kwathu. Kumalawi ndi kwathu. Comrades, think twice at DPP. Thank you and good morning.